Question number 12, Nook Karako. E Māori. E te mana whakawā, tēnā koe. Huri noa i te whare paramata nei, nā mihi ki kā mema katoa. E te mana whakawā, kua tono ahau ōku ura i roto i te reo ki te whakaae wiki o te reo Māori. Taku pātai ko ki te Minita o te Mātauraka. Pātai, He aha ērā mahi awhina kia kaha ke atu ai te ako o te hunga rangatahi i te reo Māori? The Honourable Heke Parata. Ngā reo e rua, te reo Māori te tuatahi, te reo Pākehā e whai atu. Tēnā koe te mana whakawā, otirā huri noa i tō tātou whare, tēnā koutou katoa. Ko tō tātou reo Māori he taonga tuku iho, he reo kāmehameha, nō reira kia kaha tātou ki te kōrero i tō tātou reo rangatira ahakoa ki hea, ki ngā kāinga, ki ngā wāhi mahi, ki ngā whare ako, ki ngā hāpori hoki. The New Zealand curriculum, Mr Speaker, for English medium schooling gives schools the option of teaching te reo Māori. Te Marautanga o Aotearoa, the curriculum for Māori medium schooling, focuses on developing effective communicators in te reo. Mr Speaker, between 2010 and 2014, the number of young people learning te reo at school grew from 133,000 to more than 147,000. Should schools choose to do more with te reo Māori, and I encourage them to do so, they are supported by the Ministry of Education and other agencies with resources. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori, ā, ko te reo Māori ka rangonga i ngā moka katoa o Aotearoa. Ko tētahi atu pātai. Supplementary question, Nook Rākau. Pātai, He aha nā whakautenga mahi e tupu ai te mātauranga mā te reo Māori? The Honourable Hekia Parata. Mr Speaker, we are committed to growing the number of uh, young people attending Māori medium education from kōhanga and puna reo to kura kaupapa, whare kura and whare wānanga to ensure that they achieve educational success. To this end, we are working both within government agencies and with the providers of Māori medium education to strengthen their reach and provision. In 2014, Māori medium education was provided to approximately 2% of the schooling population, or just under 18,000 students, across 282 Māori medium schools or settings. We know that many young people do well in Māori medium education, and our government is committed to seeing that continue. Kia ora. That concludes questions for oral answer. I have received a letter from Honourable David Parker.